Naiwikha joto thik da tong stage ba ke tangnai toilet biang phajing khainai public boro asuknai buagra no support khaina phainai rok boro asuknai abo taina nin phaimani luko rok busuk mangma 28 tarik je hanga state khana luku busuk bangno 28 tarik jodi chung khaina thangto hungkai adino no saimanai adino nukjaknai buagra loge busuk borok tong chini ha dofani manthai chini next future generation ni bagai chini demand ni bagai busuk borok support khaina adinon saimanai sal bosor khaijak no abo kono din time rok da tong abo buagran decide khainai chung bono support khainan bagai simse phainai bini decision bini se call abo bo se strike o thanai chung bini support o phainai bo indefinite tonai ke chungmu indefinite tonai bin loge hokoltani lukorok phake bobogra se khe lukorok bodo saya tongnai abo lukorok jara bokhabaino chungbo nango strike chungmo hunger strike participate khainai ke jotono amte keno bo haikeno tonglai ni khak o jaga thaike o Hathai Kotoro simi khaijak nai abo haine Hathai Kotoro simi no khainai chung oro no main point single kaisa jaga select khaiga o ko Hathai Kotoro lukorok no 28 tarik je hanga state khaijak nai lukorok tam khak kasa musong kasa tam message no obno message rena musong obo chini fight ya chung to tai busuk 20 years 30 years pore thayana kintu chini pore je generation phainai borno chung tam future kalang thamanai delimitation ni sakang chung tam rei kalang manai chini future je dark ni to mani chung obno bhake bright thai tui phaimanai oboni se chini o movement o jaga nung participate khai pedi as a whole community or kuno party kuno religion kuno unko tamnai kuno jati ni unko ya this is for the whole community for the Tiprasa community